¿Por qué los gatos aman las cajas? No es que tu gato quiera abrir su propia fábrica de cajas. Los gatos buscan lugares pequeños y cerrados porque sus antepasados se escondían en huecos de árboles y rincones estrechos para estar seguros. Para ellos, una caja es un refugio seguro, ya que si un gato está asustado o nervioso, meterse en una caja lo hace sentir protegido. Además, es el escondite perfecto para acechar, ya que una caja le da la ventaja de saltar de sorpresa, aunque hoy en día su presa sea un simple calcetín. Así que la próxima vez que veas a tu gato meterse en una caja, recuerda, para él es el mejor regalo, sin importar lo que venía dentro.